cual peregrino, gritando a los cuatro vientos, gritando a los cuatro vientos, tú eres el motivo de este regocijo inmenso, que me llena el lecho de infinita paz. Pues eres mano que deposite mi voluntad. Aquí está mi Salvador, vine a darte gracias. Aquí está mi corazón, hoy entrego el alma. Quiero oír a todos. Vivo para adorarte, he venido a alabarte, hoy voy a entregar mi corazón. Vivo para adorarte, he venido a alabarte, hoy voy a entregar mi corazón. Señor, aquí está en nuestras vidas. Órale ahora al Señor y dile: Señor, eso que está quemando, lo que yo quiero más en mi vida. Entrego, Señor, eso ahí, ese temor, ese, Señor, miedo que me da a veces servirte. Señor, aquí estoy yo, Señor. ¿Por qué no le dices a Dios: Señor, aquí está mi vida en sacrificio? No tienes que buscar a nadie más, porque aquí estoy yo, Señor. Dios te he dicho: nunca te he dejado de amar, nunca te he dejado de amar. Hey, vamos a adorar al Señor, no vamos a jugar ahorita. Ahí después encienden su fuego allá por otro lado si quieren estar tirando cosas. Este es el tiempo que vamos a apartar para dedicarnos a Dios. En el altar se quemaba todo. Entrega ahora todo al Señor. Cierra tus ojos y adoremos juntos al Padre.